kuater stashi. Nan ta dera kurpa di Hesus. Nos ta adorá bo, Cristo, i nos ta bendishoná bo. Evangelio di San Juan, José di Arametea i Nicodemo a kohe kurpa di Hesus i a lor'é den paña perfumá segun kustumber di hudiunan. Na e lugá kaminda nan a dera ningun hende aden, pa motibu ku tabata bispu di Pasku i komo e graf tabata serka, nan a pone Hesus ei den. Reflekshon, Ku masha kuidou nan ta pone morto di Hesus den e graf. Maria, su mama, Maria Magdalena i Sa Juan tabata presente na e deramentu aki. Pero e morto di Hesus lo ta pronto un viktoria pa nos. Nos ta uni nos mes den fe i speransa ku e triunfo glorioso di Hesukristu ku a vense morto i piká. Tin un yamada pa nos kuminsá un bida nobo den presensia di Señor, pa nos alkansá logronan ku ta agradabel den bista di Dios, Tata, pa asina realisá nos vokashon i mishon. Nan ta dera Hesus. Kiko esaki ta bisa nos? Na momento ku nan a dera Hesus, historia konta nos, Hesus a lanta bek, el a resusitá i un bida nobo a kuminsá. Den nos bida diario nos tin hopi kos ku nos tin ku dera. Nos tin hopi kos ku ta stroba nos. Un dje dolornan di mas grandi ku nos tin ora nos tene odio den nos kurason. Na momento ku nos tene odio den nos kurason, esaki por bira malesanan grandi den nos kurpa. Nos tur ta buska un nifikashon di bon kanser. Esakinan sigur ta bin pa motibu di odio. Mi rumannan, laga e dia dje awe na e stashi aki, laga nos ban tera hopi dje kosnan ku ta stroba nos bas dilanti. Nos tin kosnan manera odio, vengansa, nos tin kosnan di historia, nos tin kosnan ku nos a heredá. Kuandu nos di nos tin rabia riba un bisiña pasobra bo wela tabata tin rabia riba e bisiña aki, ban tera e kadena aki di rabia, di odio, di vengansa ku ta persiguí nos, ku ta stroba nos di hiba un bida na pas manera Señor ke pa nos biba. Ban tera esakinan. Derando tur esaki nos ta hiba realmente un bida na pas.